Roma tu bara di Bethlehem habuna porsenya haton matuson marida halasan dirohatahi Tidongos diamo nadi surgohi Oh Bethlehem na med-medi boasa mo domo humirop pitagi homadi dahon Jackson. Cek 1 2. Jackson, cek. Cek 1 2. Jackson.
cek ya. Cek. Saya bisa bagi mereka. Kalau nggak buang, tapi kan nanti kencang. Enggak, saya jauh. Pas saya enggak. Oke, Sir. Bising kali.
Shalom. Alaneng tamulai nama ibadah malam Natal. Asa jonjong mahita sudah ruas. Na adong di lantai sada, lantai 2, lantai 3. Hundul mahita salhuna. Sadarion tapatupado perpunguan bodari parningotan hari hatu tubuh ni Tuhan Yesus. Marpungudo sude akan naporsea maka molatehon balgani asini rohani debata nama nongos anak nana sasadai gabe haluaun sadok manusia. Ima hasisikop di baga-baga ni debata na hujalo kami. Ainunga bege jalan tada kami sasiri ibana do tutu si palua portibio. Nunga tubu raja ni hadamion. Nunga tuturo ibana, nunga di tongat-tongat ta ibana, alani i naing madohonota, Immanuel dongata ma debata.
Nunga patar asini rohani debata di tonga-tonga ni huriana. Nunga patar pambahenan ni debata di portibion. Atong tadanau di tonga-tonga tapanodangi. Hujau hami mahamu tujolo. Atong tapahibul marohata. Majakon ibana tubuh di rohata. Nang di parsauran di huriat taboringanon. Taparade marohata marsoba tu debata. Marede mahita siya bukwede nomor 616. Huriai Riadoro Maso
menyembah, memuji Raja Nasut Sarapi. Ibadah doa nonjak hangoluan namanya leko pakiri modi ulinai mari itu suruh Mar hite-hite goarni debata ama. Doho goarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doho goarni tondi perbadia. Na tumo palangit doho tanoon. Amen. Manetehi ma akalangi siang gijang. Jala diusehon aka obun ma udan hati goran. Buhama tanoon jala diperbuehon hatuaon. Dohot hati goran, akalangi do mamaritahon hamuliaon ni debata, jala jarjarian ni tangan nado, pinabua ni narat-rata ni langiti, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita, ale amanami na diban wagijang, namadok moleate do hami tuho, ala di paboton ho tuhami, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Nalau salpu sogot langit doho tano, alai nahot do anggo hatam rodi saleleng ni lelengna, aku ni iko patardo sogot salhu jolma, di joloni hama bangsa paruhuman mi, saya si maroham dihami, paho marohanami marha persiao dihatam, marhite-hite todi parbadia, padungo mahami, jala paringkas hami martangiang, asa marlas niroa hami paimai maun ho, jala asa dapot hami hangoluan naso rasuda. Amin. Tuhan
tatangi homma pati ni debata ima nanyene sian sada Yohanes bidu 5 ayat sada rodi ayat 2. Ganuk na porsea Yesus do Kristus ido nang tubuh sia debata jala ganu na makaholongi ibana na manubuhon haholongan ido nang natubu sian ibana sianoddo taboto nang holong rohana di anak yaka anak ni debata molo taholongi debata jala tararoti patikna ido sahatna atong rak mangido gogo mahita tu Tuhan debata ale Tuhan debata sai parngugui mahami mangulahon na hombar tu patihmi amen. Tatopo timadusatta martangyang mahita. Ale debata nami namarasi roha jalan nabadia. Amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami roh tujolom. Huilal hami rikot doa sini roham disaluhut hami halak pardosa. Alani ido ubahin na hupaserep hami diri nami sadariod di jolom. Jala huparasopot hami tung na jodoh hami manibil sian akka dalammu nabadia songo biru-biru nalilu. Say unang pabali hami sia jolom alani dosa nami i. Aidang di halomo roham hamatean niya kapardosa. Alai hamubaun ni rohana do lomo ni roham. Asa mangulu. Se sama saluhut hagiduhon nami dohot pangalosyon nami marhite-hite pangulu nami nasa sadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahok maasini roham dihami marhite-hite panidangion dohot hagogon nito di porbadia asa terapul situtu rohanami majouho asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho bahen hasangapon di guarmu nabadiai amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosa humok kopita gabe dosa do ibana naso tumadda dosa di debata asa gabe hati goran ni debata hita marhite-hite ibana hasangapon ma di debata na diginjang. Amin.
Tatangi homa hatani debata, turupuk epistel di parpungua bodari, parningotan ari hatu tubuh ni Tuhatta Yesuson, ima natar surah sian Yesaya bidu 10 sada, ayat sada sahatu ayat 5. Dungi ruar masada tunas siat tukko ni isai, jala marparbue sada tubis na tubuh sian uratna. Jadi songgok ma tu ibana ton diri Jehovah, ton dini habis suhon dohot habis taran, ton dini paturion dohot hagogon, ton dini parbinatoan dohot biar maradopon Jehovah. Jala halom honon nado hadaulaton mararopo debata, jala dang manguhum ibana marguru tu parnida ni matana, jala dang manguhum ibana marguru tu nabinege ni pinggolna. Mari hite-hite hati gora tae uhumonna akan apogos, jala mari hite-hite hasitongan patukosonna uhum tu akan nadangol di taonon, jala mari hite-hite batahi ni panganana libasonna tanoon, jala mari hite-hite tonini bibirna bulonna halak parjahati. Jala hati gora do hohos ni gotingna, jala habonaran hohos ni akna, ido sahatna martua do akan at mangeon hata ni debata, jala na opiopsa. Amen. Tahatidakkon maha porsiautai, songon na hina tidakkon ni dongatta saha porsiaon di sado portibion, rak mahita madok, au porsia di debata Jehovah, ido ama pargogo na suhatu dosan, na tumo palangi dohotano, au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, naga-begabea siat ton di perbadia andorang sohabubuan ido tuhatta na tumaon na bernit di panguhuman ni silatus nama te terpajal do ibana di hau pinorsilang na tua tubanua toru dung ditanom na mulak mangolu di ari patoluhon na manaik tu surgo la hundul tu siamun ni debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana pai mamula sogo tanoon
manguhumi halak na mangolu doho namate, au porsea diton di porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopani halak Kristen akan nabadia, doho dehasesan ni dosa, doho dihatai namandok, mula mangolu sogot daging ni halak naung mate, doho dihangoluan na suara suda. Amin. Masuk mahita tu acara liturgi sian ganup horong. Debatado mulani nasana adong, jala ibana napuna saluhutna, nuaeng begeotama sogodia panidangion di bibelta, taringo tu panopaon, dohot pangarangotiona di nasana adong. Yohanes sada ayat sada sahatu ayat tolu. Dimulanai nunga adong hatai, jala saor tu debata do hatai, jala debata do hatai. Ima na saor tu debata dimulanai. Saluhut nai marhite sian hataido umbahen naman jadi. Jaladang adong nanggo sadasian naung jadi na somarhite siani. Sada Musa sada ayat sada sahatu tolu. Dimulani mulana ditompa debata langit doho tanoon. Dungi tarulang matanoi gabe halongonan jala holom di atas lungi. Dungi mangarea priap maton dini debata di atas ni angka aek. Dungi manghuling madebata nina, jadi mahona tiur, jadi tiur matutu. Sada Musa sada ayat 4:1-5. Nunga denggan na tiur i di ida debata, jadi di bahen debata ma parsirangan nina tiur siana holom. Dung i di goar debata ma na tiur i arian, goar nina holom i borngin. Dung i bot maari, torang maari muse, ima ari parjolo. Alai nang pe songoni uhumani debata, saitong do didat-dati jolma mangulahon dosa. Dang parduli nasida dihasitongan dohot hati gorani debata. Hajahaton tuktakas masa di ngoluni aka namarhaha marangi di hajolmaon. Tabege ma panidangion di bibelta. Sada Musa 4 ayat 3-1-5. Dungi di laun-laun ni hari, diboan si kain masian parbue ni haumana bahen pelean tu Jahoba. Jadi dohot masih Abel mamboan sian buha baju ni biru-biruna. Dohot sian tabo-tabona. Jadi lomo marohani Jahoba mamereng si Abel dohot na pinelehonai. Alai anggo si kain dohot na pinelehonai dang dibereng. Jadi pusu marohani si kain jala rupi bohina. Sada Musa 4 ayat 8-1-10. Dungi mangkatai masih kain dot si Abel angginai. Alai dungro di hauma nasida. Hehe masih kain dompak si Abel angginai. Jala dibunuh ibana. Jadi nina Jahoba matu si kain. Di dia do si Abel anggimi. Dang huboto. Nina tung au masih parorot anggiki. Alai nina Jahoba mah. Aha do nabi nahenmi. Mau ngaung dosian tanoi mudarni anggim satu au. Sada Musa 4 ayat 10 sada saat 10 tolu. Onpe gumodang matorungku tuho asa tutanoi. Napanganggang babana jumalo mudarni anggim sian tanganmi. Molo diulaho tanoi dambe leononna gogona tuho. Mompas-sompas jalan mandoado namaho di tanoon. Dungi ninna si kain ma mandok Jahoba.
dang bue tarsesa dosaki dibaen balgana. Sada Musa 4 ayat 14 sahat 16. Di nunga di pabaliho au sadarion sian tanoon. Jadi martabuni nama au marodopon bohim. Gabe mau pasompas jala madoado nama au di tanoon. Jadi manang isa na cupangan au bunuon nama au. Alainina Jehovah mamandoki bana atong mana isepe na mamunusi kain pitolompit abuluna. Dungi dibain Jehovah masada tanda tusi kain asa unan dibunuh manang ise na cupangan ibana. Dungin mangin surut si kain sian bohini Jehovah lau maringan tutanonot natungkan habinsaran sian porlakeden. Yesaya 50 sia ayat 1:4. Aimar sapu muda do tangan muna jala masapu hajautan jari-jari muna bibir muna manghataun gabus nila muna mamikiri hajukaton dang adong nanggo sahalak na jojo di bagasan hatigoran jala dang adong manguhum di bagasan hasitongan ganuk marhaposan tunaswada jala dia tahun naswasea marhanguluan himal mago nasina gabe di tubuhan cea. Yesaya 50 sia ayat 1 ayat 8. Marojong pat nasidai laho mangulahon hajahaton jala humaraput nasida mandurushon mudarna somarpipot sakap hajahaton do sangkap nasidai partabanon dohot hamagoan diangkat dara nasidai. Ia daran hadameon dang ditanda nasida jala dang adong uhum hasitongan diangkat dara nasidai. Laos nasida parehu-rehu dara nasidai manang ise na mardaran disi dang tagamon tanda ona hasonangan. Pasalmen 107 ayat 17 sahatu ayat 10 walu. Marsipal dihilala akan naoto alanidalan pangalosion nasidai dohot dibaen aka ajaton nasida. Luhut dosi panganon dihagineon rohana sida jalanunga pola dolos rohana sida saat tuhaka arbangan ni hamatean. Pesalmen 107 ayat 26 sahatu ayat 27. Tokin manaik nasida tu langit, tokin tuat nasida tuang kalung. Malah lama rohana sida dibain hinamago. Moro doangkan nasida jala lalo songon parmabuk, jala tarbondu dodo sude nasi, sude habisohon nasida. Pasalmen 107 ayat 33 sahatu 34. Ibana mangarsik aka batang aek gabe halongonan dohot aka mual gabe tano bakal-bakal. Tano bosarhian gabe garaga ala hajahatoni aka pangisinai. Pasalmen 107 ayat 30 sia sahatu ayat 40. Dungi lam otik ma ianggo nasida jala terjiput dibayan pangrupawan hinamago dohot pardangolan. Ibana mangusehon haleon tuaka induk jala dililuhon nasida di halonganan naswada dalan. Dang di pasobu debata jomai mago di bagasan dosa ainin nado tung tagamon marlomo ni roha maau mida hamatean ni parjahati ninna Tuhan Jehovah datagonan nian molomu barohanai siandalanna akan naisai laon asa mangolu ibana begeota maasi ni roha dohot baga-baga ni debata tu joma pardosai. Yesaya sada ayat 10 rodi 10 sia. Dungi sairo mahamu asa mardabu-dabu hita ninna Jehovah tung surarara dosamuna songon abit bunga dap-dap
botardo bahenoku songon itak. Nang perara songon abit hasumba, gabe songon hapas do muse. Moloringgas hamu tumangi hondo tumangi huton, sai panganon munado, hinadenggan ni gogo ni tanoi. Yesaya sopat ayat 2 dohot ayat 3. Di ari nasasadai sogot uli jalamar mulia matunas ni Jahoba gabe huhut uli parbue ni tanoi di akka nama luasian Israel. Jala targoar nabadia sogot akka nateba di Sion dohot di Jerusalem. Nasa natar surat guarna di Jerusalem dapotan hangoluan. Yesaya 54 ayat 7 sahat tualu. Satakarisap lelengna hutadi konho alai papungu-pungu kudoho muse. Marhite-hite aka asi niroha godang. Tagan di parpian di muruku hutabunihon bohiku satokin maradoponho. Alai marhite-hite dengan bansal saleleng ni lelengna sianho nina Jahoba si paluaho. Pesalmen 103 ayat 2 sahat 4. Puji ma Jahoba aletodiku jala unang tung halupahon dengan nibasana sudena. Ibana do manesado sam sudena. Ibana pamalum akasahitmu sudena. Ibana paluahon ngolum sian hamagoan. Ibana martupalhon tuho dengan basa dohot asi niroha. Pesalmen 103 ayat 8 sahatu 10. Para siroha jala pardenggan basa do Jahoba. Lambat tarimas jala parasi roha godang. Dang toktong ibana manurui. Jala dang gotos rohana saleleng nilelengna. Dang dibayan tuhita hobar tu aka dosata. Jala dang dibaloson tuhita hobar tu aka hajahatota. Pesalmen 103 ayat 10 sada sahatu ayat 14. Ai songodaw ni langit siya tano odo, gogo ni asi ni rohana, di akka na makabiari ibana. Songodaw ni habisaran siyan hasudutan, di padaw ibana siyan hita akka pangalaw siya tay. Songon asi ni rohani ama-ama tu akka anakna. Asi ni rohani Jahoba di aka nama kabiari ibana. Ai di boto ibana do topata diingot do orbuk hita. Pesalmen 103 ayat 15 sahat 10 walu. Songon duhud-duhud do ari-ari ni jolma nagalei. Marbunga ibana songon bunga di ladang. Ai di bolus alogo ibana jadi dang di sibe. Jaladang tartanda be inganan nai. Alai anggo asini rohani Jahoba. Sian saleleng leleng nardo. Rodi saleleng leleng na. Di akana maka bariari ibana. Jala hati goranna marnini marnono. Di akana mangaradoti. Padan binahenna i dohot patupahon aka patik nai. Pesalmen 115 ayat 8 sahat rodi ayat 10. Partalup jala parasiroha do Jahoba, labas do ibana tarimas jala pardengan basa bolon. Pardengan basa do Jahoba di saluhutna. Jala dilinggom asin rohana do jadi-jadian na sudena. Madok mauliate masude jadi-jadian mutuho ale Jahoba. Jala dipuji akan nani asianmu doho.
Asini roha dohot holong ni debata tujo maperdosa di pasahat do marhite baga-bagana na ikon si paimaon jala si haposa ni jol mapardosai. Sia narobi nunga di pabotohon hian taringo tu si palua jol mapardosai. Ai songonon do holong ni roha ni debata di portibion. Pola do anak na nasa sadai di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hangoluan na saleleng-leleng na di ibana. Ay dang na disuruh debata anak na itu portibion asa uhuman na. Naeng paluwaon na portibion tahe ubahen na disuruh. Mika 5 ayat 12. Jala sepenokuma gana-gana ni akana ni wirmi doh gana-ganan akana tinuang mi siatong-atongami. Jadi dang beho marsoba tu jadi-jadian ni tanganmu. Psalmen 110 ayat 24, Rodi ayat 25. Ariodo na jinadihon ni Jahowa, marolop-olop jala marlas ni rohama hita disi. Ia le Jahowa, saya manupak maho, ia le Jahowa, saya homa mabahen majadi. Yesaya sia ayat sada 1 ayat 6. Bangso na mardalani di bagasan haholomon, marnida sada panondang na bulun. Bisardo sada panondang di akan na mangingani tano linggoman ni hamatean. Nunga di patorop ho bangsoi, nunga di padirho di bana halalas ni roha na bulun. Marlas ni roha na sida di jolo ni bohim, songolas ni roha di gotilon, songon parol polopon di namarbagi tabat-taban. Ay nunga di ponggol ho auga na petu ibana, dohot batahi dia barana, dohot lising-lising ni namangadu ibana, songon uju diari median. Ay masok-sok do sugut nasa senjata ni parsenjata, dia tuturtar di tong tangan. Ro diulos namar sapu mudar gabe si panganon ni api. Ay nungat lubu di hita sada poso-poso, dilehot tu hita sada anak, pape tua barana do sugut harajaon. Jala benon nagwarna si partai halongangan, si lubalang ni debata ama saleleng niling na raja ni hadameon. Baik nagaganda di harajaon, dot hadameon na somarujung dia bangsan si Daud, dot di harajaon nai. Pahoton dot patuguhon, mariti-hiti patik dot hatigoran. Olat nyon ro di saling-ling na, hamuro ni Jehovah Jebaot patupaon songoni. Yohanes sada ayat 61 ayat 7. Hehe do sada hala sinuruni debata si Yohanes do guarna. Si tindangi do ibana umbahen naro asa di hati dakon panondangi. Anggiat gabe porsea salutna marhite sian ibana. Yohanes sada ayat 8 sahat sia. Dang apalah ibana panondangi. Nama katidakon panondangi do tahe. Alai nunga mandok ro uji tu portibion panondang nasitongi. Nama nondangi nasa jolma. Yohanes sada ayat 10 sahat rodi 10 tolu. Di portibio kiad do ibana, jala marhite sia ibana do majadi portibion. Hape dang ditada portibion ibana. Narodo ibana manopot nadi ibana hian. Gabe dang dicakon akan nadi ibana. Alai manang piga nama jakon ibana, tusido di lehon huaso. Asa gabe anak ni debata nasida, akan na porsea di guarna. Ima akan na sotubu sian mudar, manang sian sakap ni daging, manang sian sakap ni bawa, tung sian debatado.
Hasa saut ni baga-bagai, ima marhite hatu tubuh ni Tuhan Yesus, ibanado debata narotu portibion. Hata inagabe daging humopkop hita joma pardosa, ibanado na manaluhon dosa dohot hamatean, songonod do barita hatu tubuna. Lukas 2 ayat 1 sahatu ayat 4. Dungi Roma ujui pareta sian Kaisar Agustus. Ikon suratan nasa jolma di gonggomanna. Pamilangon parjolo mai. Uju di gonggomi si Kerenius tano Syria. Jadi borhak masa sude asa disurati ganup tubona ni pinasana. Borhat manang si Joseph nasian Galilea, sian Nazaret, nakok tuluat Judea, tuhutani si Daud namargoar Bethlehem. Alasian poparan jala margani si Daud maibana. Lukas 2 ayat 5 sahat rodi ayat 7. Pasurat hondirina rabdoho si Maria oroan nai naung gabe-gabean. Jadi dina di sini nasida gok maari hanguluanna. Di tubuhan ma anak buha bajuna. Di borhos ma di peakon ma tu bagasan panggagatan. Ala so adong inganan na asing di parmianan nasida. Lukas 2 ayat 8 rodisia. Jadi adong ma marbongin di ladang na di sini aka parmahan mangingani pinahan nasida. Jadi didapoton sada susuruan manasida jala marsi nondang masangap ni Tuhani humaliang nasida gabe mabiar situtuma. Lukas 2 ayat 10 saat di ayat 12. Alai didok suru-suruani matu nasida, unang mabiar hamu. Ai barita halalas ni roha godang do huboan tu hamuna, parsaulian ni sandok bangsoi. Ai nong tubuh do di hamu sabor nginon, di hutan ni si Daud, si paluai ima Kristus Tuhani. On ma partinandaan di hamu, poso-poso do dapotom muna nabi norhos pea di panggagatan. Lukas 2 ayat 10 tolu sahatu ayat 14. Jala topuma adong dongan ni suru-suruani torob aka parangan parbanua gijang dipuji nasida do debata mandok. Hasangapon ma di debata di gijang dame ma di tanoon dia kajol ma halomoani. Lukas 2 ayat 15 sahatu ayat 17. Jala dinalahawi aka suru-suruani sian nasida dopak gijang masih padoha ma aka parmahani. Beta mahita tu Bethlehem taida ma nama saon na pinabotohon ni Tuhani tuhita. Jadi hatop mana sida lau tu si gabe jupaksa si Maria dohot si Joseph dohot poso-posoi na peak di panggagatani. Asadung di ida di baritahon nasida ma buah-buah naung dihatahot tu nasida taringot tu dak danaki. Lukas bindu 2 ayat 10 1-20. Jadi sudena ubegesa longang bedo sialana hinatahon ni akka parmahani tunasida. Ia si Maria di peop do hatai sudena jala di pausor-husor di bagasan rohana. Mulak do akka parmahani di pasangap jala di papuji-puji do debata ala nisa sudena binege jala na diida nasida. Songon naung di hatahoni tu nasida. Kolose sada ayat 14 sahatu ayat 10. Di bagasan ibana do adong dihita haluauni ima hasesaan ni akadosa.
ibana do sumanni debata naso taridai na parjolo tubu sian nasa tinoppa ai marhite sian ibana do ditoppa saluhutna na di banua gijang dohot na di tanoon na tarida dohot naso taridai akka habangsa akka harajaon akka gonggoman akka parhuasoon saluhutnaido ditoppa marhite-hite ibana jala marhapatean tu ibana. Kolose 1 ayat 17 rodi ayat 20. Jala dijoloni saluhut nado ibana. Jala saluhut nai do hot di bagasan ibana. Ibana do ulu ni dagingi ima huriai. Ibana do parmulaan naung parjolo tubuh si anak kana mate. Asa ibana parjolo dina saluhutna. Ai ditutuhon debatado naeng mamaringanan di bagasan ibana sadok ha gogok nai. Laos marhite sian ibana do padengganonna tu dirina saluhut nai nang akana ditano nang akana di banua gijang dung di patu padame marhite-hite mudar nasian silang nai marhite-hite ibana. Pangukapon sada ayat 5 satro tu ayat 6. Nang sian Yesus Kristus sitidangi haposani na parjolo tubuh sian akanong mate sigonggom akar raja ni tanon ibana do makolongi hita jala dipalua hita sia dosata marhite-hite mudarna dijadi hendu hita gabir raharajaun hamuliaun di debata amanai ibana mahasanga pedot hagugon roh di saliling-liling na amin. Nunga roh hatu nami, nunga tubuh si paluai, atong tapuji madebata madok, di akajol mahalomoani.
Jongjong mahita saluhuna. Marede mahita sia bukwede nomor 54 sonang ni borngin nai. Nunga tubu si paluai raja ni hadameon nunga tutu gabe jolma ibana umokopita nunga sikko baga-baga ni debata nasian na robii tazakom maibana turuhatta asa ibana gabe arta na umarga dihita ima haluaon na pinatupanai jala momosma tatio pakrimon na taparhatopoti ay haposan do na marbabagahos sa amen hudul mahita saluhutna.
Sunggul-sunggul. Selamat Hari Natal mari hita sude. Songon hataridan nilas nirohatta di pesta Natalon. Di pasungkulo matu hita patu-pota do permingguon marhite pesta Natal ima Kamis tanggal 25 Desember 2025 pesta Natal Parjolo masuk pukul 7 dung sidungi masuk musik pukul 10.30 pukul 14 dohot pukul 10.07 Laos patu-pota do ulaon nabadia di opa parmingguoni mauliate madihita salhuna. Sai Roma tiba
Dame ni debata na sumurung sian sauk naroha. Ima namang ramuti aka ati-ati dohok pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat malam Natal ma dihita saluhutna. Atau masih jalangan maju hita habirang siamun dengan ucapan Natal adalah Immanuel. Iya, mulai tema dihita salukna amanginang sude ruasni huria tuhata turpuk dihita di Bodarion imasian Matius sada ayat 10 aluro di ayat 25 hujahama dihita songonon Ianggo hatu tubuh ni Yesus Kristus songonondo uju orowan ni si Josepi dope inana si Mariai gabe-gabean do ibana sianto di porbadia adorang so masih padonohan do penasida ala paroha nabonar si Joseph namangoro si Maria dang adong rohana paurak kon nasida gabe ditahi rohana nama naeng sirakonon na songoni alai dina songoni do petahi ni rohana di idama dinipina suru-suruan ni Tuhani nama dok tu ibana o Joseph anak ni si Daud unang alang roham mangalap si Maria gabe dongam musari pemuse aina sianto di porbadiado nanaing tubuh di ibana tumubuhon anak ma ibana Yesus do goarna bahenom ai paluaon na do bangso nasian aka dosa nasidabe masape sudenai asa Jepang na hinatahon ni Tuhani marhite sian panurirangna nama dok ida hamuma gabe ado namar bajui tubuan anak ma ibana jala bahenon do goarna Immanuel lapatanna dongat tama debata jadi dung tarsunggul si Joseph dioloi mahata ni suru-suruan ni Tuhani saut ma dialap nani olinai alai lauso ditada pai matubu buha bajunai jadi digoar ma ibana Yesus ima sahatna Puriani Tuhata ganuk tahun do kita mames tahun ari Natal ari hatu tubuh ni Tuhata Yesus si paluai debata nagabe jolma ro tu portibion laho paluaho kita sian dosa sian gonggoman si bolis doho sian hamatean alai bohado pemaknaan na di ngoluta di partikian waengon adong piga-piga hal nanaing paingoto kita taringok tu Natali. Naparjolo peristiwa Natal imasada tada halongangan doi. Wasa didok tada halongangan ajaib muzizat pasti doi. Ala tubuh ibana sian sahalak anak boru. Didok sahalak presenter termahal jalahya presenter CNN na terkenal Larry King diwawancarai dengan pertanyaan jika Anda diberikan kesempatan untuk mewawancarai seorang tokoh yang pernah ada dan yang sekarang ini ada siapa yang akan Anda wawancarai pertama kali dengan tegas Larry menjawab Yesus Kristus. Saya akan bertanya apakah benar-benar dia telah lahir dari seorang perawan. Karena jawabannya akan menjelaskan sejarah kepada saya. Bagi Larry, hatu tubuh ni Jesusi sian sahala anak boru macai rekod, macai penting doi dihadirion nang dihitape.
Natal ima sada halonganga doi alai dak holan-holani disaleleng ni pakobasyon ni Yesus lebih kurang 1,5 tahun sudedo di patupa marhite tada halongangan dilehon mangan 5.000 halak marhite 5 roti 2 deke di pamenak alogo di danau Galilea sude akan namarsai di pamalum na sinonggopan ni sibolis na mapitung nangungu na pakpang doh telu halak nama tepe di pabakki muse laos ibana do muse mate jala sada halonganga dui dinahehe ibana manai tu surga. Luar biasa. Itulah kedatangan Kristus Allah yang menjadi manusia. Napa duahon Natal ima habadiaon ni debatado. Adong 2 profil ditrupukon naparjolo si Joseph. Puasa dipilih debata si Joseph secara istimewa nagabe ama portibi di Jesusi. Sahala tukang haus sian Nazaret. Puasa dang sian malin. Puasa dang sian halak namora. Puasa dang sian pejabat manang penguasa. Nah so adong do bawa na asing sian si Joseph. Dipilih debata ibana ala parohaon na bodoh na tulus na so adong roha-roha na jahat na so adong roha-roha negatif. Tuhan tidak terpesona dengan kehebatan seseorang, kepintaran seseorang atau seberapa besar bakat atau potensi seseorang. Tuhan lebih tertarik kepada orang yang punya karakter ketimbang orang-orang hebat tapi tidak punya karakter. Karakter seperti apa yang dimiliki oleh Yosef ini. Karakter yang menempatkan rencana Allah di atas rencananya sendiri. Tidak hanya fokus pada kepentingan diri sendiri, tapi lebih memprioritaskan rencana Allah bagi keselamatan umat manusia. Di ayat 10 sia didok ibana sahalak nabonar dang adong rohana paurakon si Maria pailahon si Maria nang pe adong di bagasa rohana laumani rakon si Maria sip-sip alai setubu do di pikiranna akasukun bisa saja dia diadukan, dilaporkan kepada pemuka agama bahwa dia telah melakukan dosa. Alai justru dinipinai, dialusi, suruh-suruan di debatado ibana. Iya si Mariai gabe-gabean sianto di porbadia dong. Di sima ibana diubahkan paradigmanya, diubahkan bahwa rencana keselamatan Allah itu lebih nomor 1. Disima ibana makokop si Maria majaga ibana di bagasan habadiaon sahakna tubuh Yesusin. Luar biasa profil Yosef yang boleh dapat kita tiru, memprioritaskan rencana keselamatan Tuhan daripada kepentingan egois sendiri. Belajar untuk gentleman dia sebagai laki-laki, tetapi pertimbangan itu dikalahkan oleh kuasa Tuhan yang mengubahkan cara berpikir untuk menerima rencana Tuhan. Napa duahon ima si Maria. Dos do songon suku-suku nakinani buasa si Joseph nang si Maria dipilih debata alusna nabadia do Natali. Siala kesederhanaan, ketulusan, kesalehan, ketaatan. Sederhana karena Allah tidak mencari wanita super istimewa dari kalangan terhormat. Sebaliknya Allah memilih Maria yang adalah wanita perempuan biasa. Tuhan mau turun
turun ke dunia, membiarkan dirinya dikandung manusia yang berada di rahim manusia berdosa. Walau demikian Allah tetap tegas menyatakan kekudusannya. Aito di porbadia dong. Gabe-gabean sianto di porbadia. Meski dikandung manusia berdosa, tapi bayi Yesus bukanlah hasil hubungan biologis manusia berdosa. Sebab bayi Yesus dari Roh Kudus. Amin. Itulah alasan Allah memilih Maria yang masih perawan, menunjukkan bahwa Allah itu kudus. Anak boru menegaskan sianido, kelahiran supranatural, bahwa keselamatan adalah inisiatif Allah, bukan usaha manusia. Puriani tuhata gabe-gabean ibana itu menyatakan Allah tidak menyelamatkan dari jauh, tetapi dia masuk ke dalam sejarah, dalam manusia biasa, dalam penderitaan manusia. Dan tidak hanya itu, Maria dan Yusuf tidak bersetubuh sampai bayi Yesus lahir. Di hitan wain di Natalon ikon badiado Natali. Dang alani suasana kusuk manang syahdu, apalagi napagalako lilin di pamitop lapu di dalam kesunyian alai bohado pangalahota sikap nang pambahenata. Ironisnya, kekudusan Natal berlangsung tak lebih dari 2 atau 3 jam saat perayaan Natal. Selebihnya kita kembali ke kebiasaan lama kita kah? Ini yang menjadi pertanyaan. Kita tidak sedang menghakimi di negara-negara barat lebih ekstrim. Hari Natal berdekatan dengan perayaan Tahun Baru, justru menjadikan kesempatan untuk liburan, ajang kumpul-kumpul, foya-foya, memuaskan nafsu kedagingan, minum mabuk, dok lanakan asing. Maka Natal yang kudus menjadi kabur pemaknaannya, tergantikan oleh kemeriahan Natal tanpa makna. Natal seharusnya mengingatkan bahwa Allah yang kudus itu kita belajar untuk hidup kudus. Natal seharusnya mengingatkan bahwa meski kita masih tinggal di dunia, tapi kita harus bisa ditransformasi. Jangan serupa dengan dunia ini, kata Paulus. Priani tuhata, jangan kita biarkan hidup kita dicemari dengan berbagai dosa. Sebagaimana Natal itu adalah kudus adanya, baiklah juga kita belajar dan berusaha untuk hidup dalam kekudusan di hadapan Tuhan. Mari kita miliki komitmen yang kuat untuk tetap hidup dalam kekudusan. Pikiran kita, hati kita, dalam keseharian hidup kita, belajar daripada hidup Kristus. Napa toluhon diturpukta ima Immanuel dongat tama debata. Jurgen Moltmann, penulis buku Experiencing with God, menceritakan pengalamannya saat ia tertangkap dan menjadi tawanan ketika berperang demi negaranya. Menjadi tawanan perang adalah hal yang sangat mengerikan. Tidak ada jaminan apakah ia bakal keluar dari penjara hidup-hidup. Belum lagi membayangkan siksaan dan penderitaan yang bakal ia hadapi di jeruji penjara. Di saat seperti itulah seorang pendeta memberikan Alkitab Perjanjian Baru yang tipis itu, yang di dalamnya ada tambahan kitab Mazmur. Lalu Moltmann membaca Mazmur
139 ayat 8. Jika aku mendaki ke langit, engkau di sana. Jika aku menaruh tempat tidurku di dunia orang mati sekalipun, engkau juga ada di situ. Melalui ayat ini menyakin nah hadir do debata nangpe di balik jeruji besi ibana. Di situ dia menemukan pengharapan baru di dalam Tuhan. Disinilah muncul, lahirlah teologi pengharapan. Molo didok God with us, Allah beserta kita, dongat tama debata. Itulah nama yang diberikan kepada Yesus untuk menyatakan bahwa kelahirannya di tengah-tengah dunia menjadi bukti nyata bahwa Tuhan tidak pernah meninggalkan umatnya. Bohado dihita apala ditikion amanginang. Boido hita merasakan ditiki di bagasan parsahiton hadir debata disi. Boido hita merasakan ditiki di bagasan habok niroha adong do debata madongani hita disi. Dison ma debata solider dihita jolma pardosa. Natal berkata kamu tidak sendiri. Ada Tuhan di tengah-tengah kita. Ketika kita gagal, mungkin di dalam pekerjaan, mungkin ada orang di sana gagal membangun rumah tangga, gagal mendidik anaknya. Ingatlah, proses itu Tuhan sedang mendidik kita. Tuhan dekat dengan kita. Dietrich Bonhoeffer, seorang pendeta Jerman, merayakan Natal di dalam penjara Nazi sebelum dieksekusi. Dia menulis hanya Allah yang mau lahir di palungan dan mati di salib yang dapat menyertai kita dalam penderitaan terdalam. Bonhoeffer tidak bebas, tidak aman, tapi dia yakin Immanuel ada bersama dengan dia, memberikan kekuatan kepadanya, memberikan semangat kepadanya, memberikan pengharapan kepadanya bahwa sekalipun dia mati, tetapi Kristus adalah keselamatannya. Bagi kita di zaman sekarang demikian seperti Bonhoeffer. Saat hidup kita sedang merasa aman, di Natalon ma di paingot debata do nama dongani dak ya hita ditinggal ho debata. Di dongani do hita. Saat hita ditikin waing tanggal 24 Desember. Pitu hari nai nama berakhir bulan Desemberon. Kita tidak tahu apa yang terjadi amanginang. Mungkin kita takut, cemas, khawatir. Bagaimana masa depan kita di tahun 2026? Sampaikah saya sampai di tahun 2026? Apakah ketakutan kita awal mulanya sama seperti Yusuf? Bohado. Molotasigati, hata, khawatir, takut, cemas. Di Bibel tai lebih kurang 365 hari. 1 tahun ada 365 hari. Itu artinya Tuhan mengingatkan kita, jangan takut, jangan khawatir, jangan cemas. Songonido bohado program anggaran di Huria tu tahun 2026 mak biar do hita dang mardalan do denggan bohado keuangan di keluarga tahun 2026 ngos-ngosat do hita bohado anak kota selesai do denggan do masa depanna. Banyak mungkin kekhawatiran kita. Alai justru di Natalon mahita di paingot debatado nama dongani hita. Amin.
Tidak hanya menemani, tidak hanya menyertai, tapi dia hadir menolong, mengurupi kita. Di sonma kita dipaingot bahwa Natal itu menegaskan Natal itu narodo debata. Natali ima silang debata na berkorban di bagasan Kristus. Natali ima haheon ni Jesusi mangalehon hangoluat di hita. Bahen ma guarna Yesus ai ibana do paluahon bangsona sian akadosa nabe. Itu luar biasa ya, bahwa Natal itu Yesus datang untuk menebus dosa kita dari maut, dari dosa, dari iblis. Anal nido kita di Natalon, marilah kita menjadi family of God seperti Yusuf dan Maria dan Yesus, keluarga Allah. Sekarang kita akahita akaina seperti Maria yang menerima special grace, karunia yang khusus. Apakah kita juga mendapatkan karunia khusus? Kita mendapatkan karunia khusus melalui Maria, Yesus yang telah lahir bagi kita, yang memberikan keselamatan bagi kita. Sungguh ibanado debata nama dongani hita manang di dia pehita mangulahon aka ulauta amanginang di penghujung ni tahun 2025 on, mari kita evaluasi, mari kita koreksi diri. Apa yang perlu kita perbaharui, apa yang perlu kita perbaiki. Asa denggan parumah tangga ota, asa berbahagia, asa dibagasa damai hita, saluhuna, na marhuria, na berkeluarga, na mangulaon aka ulota na maragami, debatado nama dongani hita. Amin. Martang yang mahita. Mulia tema diho ali Tuhan debata amanami di bagasan Kristus. Hodo debata nama dongani hami Immanuel. Sahak tutikyon doho nanaing rope Tuhan. Masa depan nami hodo na mengaturhon, hodo Tuhan na paulihon, hodo na paradihon di hami. Mulia tema nunga tubuho di barani pinahani. Laho manobus hami jolma pardosa. Mulia tema Tuhan di ain ho hami gabe anakonmu. Asa hujalo hami special grace songon si Maria. Haluaon na pinatu pami di bagasan Kristus. Mulia tema disudi akadingkan di basam Tuhan. Hodo debata, hodo parmahan na denggani. Namar muduhon ngolunami saha nuaingon. Mangulu manang mate pe hami di hodo hami Tuhan, hodo napuna hami atong di pitu ari naneng roon Tuhan berakhir tahun 2025 on saha di ho mahami bilang-bilang ninggolu nami Tuhan ari-ari nanilehomi di hami ajari hami asa marbisuk hami asa bermakna ngolu namion jalaboy hami gabe pasu-pasu gabe sodang hatiuron manang di dia pe hami mangulahon akka ulon nami homa Tuhan na patol hason hami tu tahun 2020 onom naneng roon atong mulia tema disudi akka denggan di basam nang kujalo hami mani pat sa taonon disudi akka ragam ni pasu-pasu pardagingon nang partodion na pinasahat mudi hami marhite Kristusi. Pupuji hami maho di bagasan guar muna badia itu hami martanyang. Amen. Marede mahita muselaus tapasahat ma peliata.
pasahat ma peliata martang yang mahita. Ali debata amanamina di Banua Gijang. Hodo harorwani saluhut silehon-lehon nadinggan. Doh nasa ulibasa nama uliutus. Hupasat hami masiana dilhom itu hami pilihan nami tuho. Saya jalo mai gabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jaramoti. Asal parsia kami pilihanon patibulhon harajaon mu di tonga-tonga ni kuriam doh di portibion. Buhai marohanami marhite-hite to dim. Asalam hutada hami godang ni silehon-lehom itu hami. Asalam girgir hami mandok muliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen rap mangido mahita di tangiang alea manami. Alea manami na di Banua Gijang. Sai pinorbati amakuarm. Sai Roma harajaon. Sai saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa Tuhan. Una kami togihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ai hodo na puna harajaon. Dohot hagugoon. Rodi hasangapon saliling-liling. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaur honma damena tutodim.